السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Alhamdulillah, pertama-tamanya kita memanjatkan setinggi-tinggi syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana atas limpah kurnia dan rahmatnya, inayah dan kasih sayangnya kita dapat berkumpul pada hari ini. Alhamdulillah, dan masih dipanjangkan umur kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita dalam sesi untuk sampai ke sesi ilmu pagi ini yang penuh dengan barakah. InsyaAllah, mari sama-sama kita berharap dan berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sampaikan juga kita ke dalam bulan yang penuh mulia, yang paling diberkati, iaitu bulan Ramadan. Dan insyaAllah, sekiranya kita panjang umur, insyaAllah kita akan bertemu dengan bulan Ramadan pada malam Rabu, kan? Rabu malam tu sebenarnya dah masuk dah. InsyaAllah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala golongkan kita, kita termasuk dalam golongan orang-orang yang beruntung lah. Ambil sepenuhnya peluang yang ada di depan mata kita nanti, insyaAllah. Jadi pagi ini insyaAllah kita akan melihat dan menyambung semula pengajian kita, pembacaan Quran kita. Alhamdulillah, pada surah Al-Maidah. Ya, pada surah Al-Maidah. Betul kan? Hari tu, dua minggu yang lalu, kita tamat pada surah An-Nisa. Ya, kita habis surah An-Nisa. So, hari ni kita masuk kepada surah Al-Ma'idah. Yang ini surah yang... Berapa surah Al-Ma'idah? Surah yang ke-5. Ya, kerana Al-Fatihah termasuk juga tu. Jangan lupa. Jadi, ni adalah surah yang ke-5, insyaAllah. Antara surah yang panjang juga, tapi dia taklah sepanjang surah yang 3 yang sebelum ni. 3 yang sebelum ni ni memang paling panjang lah, kan? Sangat panjang. Okay. So kita mulakan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu awf بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله
وَلَا الشَّهْرَ الْحَرَامَ وَلَا الْهَدْيَ وَلَا الْقَلَائِدَ وَلَا من البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وَمَا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ وَالْمُنْخَنِقَةُ وَالْمَوْقُوذَةُ وَالْمُتَرَدِّيَةُ وَالنَّطِيحَةُ وَمَا أَكَلَ السَّبُعُ إِلَّا مَا ذَكَّيْتُمْ وَمَا ذُبِحَ عَلَى النُّصُبِ وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي اليوم يئس الذين كفروا من دينكم
فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله علمون فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهم
أجورهم محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم ولكن يريد ليطهركم
ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Jadi kita dah habis dua setengah. Dua setengah. Dua setengah. Kita rehat kejap. Kemudian kita sambung semula insyaAllah.
Saya ingat biasanya kita ada beberapa benda yang kita tak sempat nak bincangkan. Jadi kita bincangkan dahululah sebelum kita masuk kepada ayat seterusnya. Terutamanya tentang intipati ayat lah. Intipati ayat. Ringkas je. Ringkas sebelum kita masuk ke ayat seterusnya. Dari sudut hukum tajwid memang banyak. Memang banyak. Jadi lepas kita baca dua muka yang akan lepas ni, insyaAllah kita akan tengok pada hukum tajwid pula insyaAllah. Baik, kita pergi kepada tadabbur dulu. Baik. Sebenarnya ayat di awal surah Al-Ma'idah ni, dia ada banyak pengajaran. Dia ada banyak pengajaran dan dia ada ayat berkaitan dengan hukum, hukum hakam. Kalau kita lihat di awal surah Al-Ma'idah, Al-Ma'idah ni maknanya makanan. Makanan, hidangan. Hidangan. Jadi dalam surah ini, di awalnya tu diceritakan ataupun menceritakan tentang yang mana kalau tengok pada pada ayat, bukan ada, bukan ayat pertama tau, dia bacaan pertama tu, ya ayuhal, potongan pertama, potongan ayat tu, ya ayuhallazina amanu aufu bil uqud. Ayat ni dia umum, tapi untuk makluman ayat ini diguna pakai dalam muamalat Islam secara meluas. Maknanya inilah dalil kepada kepada keharusan banyak akad-akad dalam dalam muamalat, kan. Contoh kita kata dalam jual beli. Sebab tu orang Islam ini, Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ni kita boleh faham, Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan kita, apabila kita berakad dengan seseorang, kita ada perjanjian dengan seseorang, maka kita harus tepati perjanjian kita itu. Kadang-kadang zaman sekarang mungkin perjanjian itu dia dia bersifat qada'an. Qada'an ni maknanya dari sudut undang-undang tu boleh kena balik kat kita kalau kita tak ikut, kan. Sedangkan Islam daripada dulu, sebelum adanya undang-undang yang menghormati perjanjian antara dua pihak, Islam terlebih dahulu telah menghormati hak-hak seseorang itu dalam dia melakukan perjanjian maupun akad. Ya, apabila kita berakad, kita harus tepati. Itu adalah tanda-tanda ataupun itu memang kewajipan. Kewajipan, ya. Dari sudut qada'an ataupun diyanatan. Qada'an ni makna dari sudut undang-undang, maupun kalau diyanatan ni dari sudut pahala dan dosa. Makna ada ada implikasi dia. Kita tak tepati perjanjian kita dengan seseorang ataupun akad kita dengan seseorang, maka akibat dia tu ke akhirat kita kena jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala lah. Sebagai contoh, sebagai contoh, kalau dalam akad jual beli ni, kita janji kat kawan tu, okey aku beli ni dengan aku beli kereta, kereta ke, kereta besar sangat. Lagipun saya tak nak bagi contoh yang melanggar undang-undang, kan. Sambung bayar ni tak boleh sebenarnya. Contohnya macam kita beli apa? Kita beli kerusi urut dia, kan. Lepas tu kita tak ada buat black and white, tapi kita sepatutnya kena buat lah, kan. Tapi kita berjanji dengan dia, kita punya perjanjian dengan dia, aku bayar dekat engkau RM100 sebulan selama 5 tahun, contoh. Kan? Sebab harga dia, kiralah sendiri, kan, berapa, kan. 1,200 dah 5. Itulah harga kerusi urut yang dia beli. Lagi mahal ni, dia jual murah kita. So, kita tak tepati, kan. Kata, alah tak apalah, kan. Dia ni kan ada black and white pun. Ini yang termasuk dalam ayat ni. Dan kebanyakan yang bank-bank buat pun, bank-bank Islam lah terutamanya. Saya cakap dari perspektif saya, memang orang bank kan. Maknanya, yang bank-bank buat ni, apabila dia berjanjian jual beli dan sebagainya, sebab hutang kita dengan bank bukan hutang pinjaman, ya. Ini yang kena jelas. Ada orang dia beranggapan hutang ni hanya ada pada pinjaman semata-mata. Hutang ini dia boleh ada juga pada jual beli. Macam macam beli kuku, macam saya kata tadi beli apa tu? Beli kerusi urut, kan? Kita buat orang kata apa istilah dia sekarang, easy payment. Sebenarnya pindah milik tu dah berlaku. Dah berlaku kepada kepada kita yang beli tu. Tetapi harga tidak dibayar secara habis kerana perjanjian kita dengan penjual, penjual membenarkan kita dalam syarat derma dan syaratnya untuk kita bayar secara installment, ansuran, bulan-bulan dalam tempoh tertentu. Jadi bank-bank pun sama. Kebanyakannya apabila dia membangunkan derma dan syarat, kan, sebab kita sebenarnya berjual beli. Ini ramai orang tak tahu, bila kita buat pembiayaan dengan bank, makna tuan-tuan puan-puan bila dapat cash tu sebenarnya adalah itu lain sebenarnya. Sebenarnya adalah kita beli komoditi daripada bank. Bank jual komoditi dengan kita. Lepas tu bank tolong jual komoditi tu kat pihak ketiga, dapat cash yang tu bagi kat kita. Dia nampak ada complicated sikit tu. Okay, jadi ringkasannya adalah
kebanyakan dalam pengamalan praktis perbankan sekarang memang menggunakan pakai ayat ni untuk memastikan bank mematuhi bank dan pelanggan kedua-duanya mematuhi segala syarat-syarat yang diletakkan daripada awal daripada di awal perjanjian tu. Tak boleh diubah-ubah. Contoh kat tengah-tengah nak ubah, tak boleh. Tak boleh main suka hati je nak ubah kan. Kena tepati perjanjian. Kemudiannya kita lihat pula yang ayat kedua tu saya nak sentuh sikit je. Dekat sini Allah Subhanahu Wa Taala sebut ini pun menjadi banyak, saya saja nak sebut ayat-ayat ni, dia menjadi dalil kepada banyak sebenarnya perkara yang kita buat dalam hidup ni sebenarnya. Sama juga dengan ayat kedua tu, kita ambil sikit je. Tengok dekat baris kedua terakhir, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Dan bertolong-tolonglah kamu dalam perkara yang kebajikan dan takwa, ketakwaan. Dan janganlah kamu bertolong-tolongan dalam perkara yang dosa dan permusuhan. Maka ini, ayat ini menjadi dalil, menjadi sandaran kepada banyak benda yang kita buat dalam kehidupan seharian. Ya, termasuklah bank-bank. Contohnya kalau kita ni penjual. Dalam sangkaan kita yang amat, orang kata apa, yang amat dipanggil ghalabatul zan, maknanya sangkaan kita memang sangat-sangat high percentage. Kalaulah aku jual pisau ni dekat mamat ni, confirm dia bunuh orang. Maka dekat situ, wala ta'awanu alal ismi wal 'udwan. Jangan kita bertolong-tolong dalam perkara yang dosa. Jangan kita jual lah. Tapi dengan ghalabatul zan lah. Ini makcik Mak Minah datang. Dia ni nak bunuh orang ni. Oh, padahal dia nak potong ikan. Kan? Contoh lain, jual anggur. Dengan sangkaan orang ni memang betul-betul nak buat arak. Memang tahu dia ni memang toke buat wine. Kan? Kita pula, oh, bapak tak tahu lah. Tutup sebelah mata. Kita jangan bersubah, itu adalah salah satu sebab ni, ayat ni seolah Allah sebut, jangan bersubahat dengan orang-orang yang nak melakukan dosa. Jadi bila kita nampak macam ni, kita janganlah, kita stop. Okay, takpelah, saya tak jual dekat awak. Saya tak jual untuk orang-orang yang nak buat arak. Kalaulah orang tu memang kita tahu, orang Islam kan. Dia pun memang dah lama tak makan anggur pagi lah. Biasa, kita jual je lah macam biasa. Okay, itu adalah antara pengajaran lah daripada ayat tu. Dan ada banyak lagi dia menjadi sandaran kepada amalan-amalan yang lain. Kemudiannya, muka surat 107, ini menjadi sandaran kepada hukum kita dalam bab makanan. Dalam bab kita makan. Kita tengok dalam ayat ketiga Allah SWT sebut pasal pengharaman. Pengharaman sebahagian makanan ya, yang tak boleh dimakan, yang haram dimakan oleh kita. Sebab tu dalam Islam, yang haram itu sebenarnya adalah lebih kecil daripada yang halal. Kan? Yang harus tu lagi banyak sebenarnya. Maka di sini, kalau kita lihat, antara yang tak boleh apa? Bangkai, darah, daging khinzir, dan apa-apa sahaja sembelihan yang tidak disebutkan nama, yang disebutkan selain daripada nama Allah. Maka tak boleh. Kemudian yang dimati tercekik, yang mati apa? Dipukul, yang mati jatuh. Maknanya yang mati tak sembelih lah ni eh. Mati tertanduk. Dan yang terbaru ni kalau kita tengok sekarang ni adalah mati yang kena renjatan elektrik pun tak boleh ya. Termasuk juga mati yang dimakan haiwan buas kan. Tengok-tengok je, rezeki kan. Rupanya kaki dah tak ada, kepala dah tak ada. Tengok kesan gigitan, kita kata rezeki. Dia lain kalau kita terlanggar apa, lembu. Kemudian kita lihat dia masih hidup, kita nak sembelih ketika itu, ada kita ada skill, halal lah. Kalau kita sempat sembelih dengan syarat dia belum mati lah. Oh ini kata, belum mati lagi pada kawan tu, mana mati kan? Nak sembelih lagi kan? Tak ada. Dia sebab tu syaratnya kena, waktu sembelih tu, binatang tu masih hidup lagi. Okay, panjang lah ceritanya. Cuma saya nak sentuh, ini adalah dalil-dalil dia yang apa mazhab-mazhab, setiap mazhab dalam Islam ni berpegang kepadanya. Ya. Kemudiannya dekat ayat akhir tu Allah sebut famani turrafi mahmasatin. Tapi kalau kamu ni dalam keadaan darurat, terpaksa kerana maka contoh kerana lapar, bukan kerana nak melakukan dosa, kan? Maka Allah Subhanahu Wa Taala tu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maknanya boleh. Kalau kita dalam keadaan yang terdesaklah. Itu pun ada syarah dia, darurat tu dipanggil dalam kaedah fiqh ad-darura tuqaddaru biqadariha. Darurat itu diambil sekadarnya. Maknanya bila kita kat hutan tu
tengah lapar sangat-sangat kan. Memang tak boleh, memang nak mati lah ni. Nampak tiba-tiba Allah nak bagi hutan pula kan. Kita ada kat tang kita ada senapang. Memang kita pun memang pergi buru. Tengok cari-cari apa kawasan ni tak ada rusa ke, tak ada kancil ke, yang ada babi hutan. Tembak lah kan. Lepas tu kita panggang makan sekadarnya untuk meneruskan hidup. Oh, ini kita ambil kesempatan. Habis ekor. Itu dia kata ad-darurat tuqaddaru biqadariha. Darurat itu diambil sekadarnya. Maknanya peluang dan keringanan itu diambil sekadarnya. Bukan melampau-lampau. Okey. Ha, baik. itu seterusnya. Baik, sama juga dengan bawah tu kan. Orang kata apa dalil orang kata sekarang ni benda ni khilaf eh. Benda ni saya tahu khilaf. Ada sebahagian ulama dibenarkan untuk kita makan sembelihan orang Yahudi dan Nasrani. Sementara sebahagian lagi tidak membenarkan atas dasar saddud dzara'i. Atas dasar apa dipanggil tu mengelak daripada membuka ruang-ruang yang maknanya mengelak daripada kita ni jatuh kepada perkara haram. Okey. Jadi apa makna sembelihan orang Yahudi Nasrani ni? Maknanya yang kita pergi, contoh kita pergi ke negara-negara barat. Kan? Kita nak makan lembu ni bukannya khinzir, lembu. Tapi kita nak makan ke tak makan kan? Sebab kita kata ini orang Yahudi ataupun orang Nasrani yang sembelih. Dalam ni disebut ahlul kitab. Sebab tu bila kita baca tadi, sebenarnya ayat tu kat bawah lagi. Ayat yang kelima tu. Ayat terakhir, muka surat 107. Sebab tu bila kita baca tadi, kena baca betul-betul. Kalau tak, dia jadi kelakar. Dia dalam bahasa Arab ni, kum dengan hum tu lain makna dia. Kum dengan hum tu lain makna dia. Kita contoh kita baca tadi kan. Saya ada ulang balik tadi. وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَهُمْ حِلٌّ لَكُمْ Nampak? حِلٌّ لَكُمْ كَحِلٌّ لَهُمْ وَطَعَامُكُمْ حِلٌّ لَهُمْ Kenapa tak boleh berubah? Tukar? Sebab kelakar nanti. Dia kata, ayat kata, dan makanan orang-orang ahlul kitab ini halal bagi kamu. Kalau kita kata halal lahum, dan makanan orang-orang ahlul kitab ni halal bagi mereka. Kelakar. Memanglah konfirm halal bagi dia orang. Pasal dia orang sembelih sendiri. Takkan dia kata tak boleh makan. Wa ta'amukum halal lahum. Dan makanan yang kamu sembelih halal bagi mereka. Takkan kata wa ta'amukum halal lakum lagi. Dan makanan yang kamu sembelih halal bagi kamu. Kelakar kan? Jadi sebab tu kum dengan hum ni dia main peranan. Dia adalah kata ganti nama. Kena diletakkan pada tempatnya. Okay? Jadi sebahagian yang kata boleh dengan syarat. Dia letak syarat. Apa dia? Pertamanya mestilah sembelihan itu seperti mana yang dilakukan oleh orang Islam lah. Maknanya disembelih putus dua urat itu kan? Bukannya macam kena langgar ke, kena apa dipanggil itu, guna mesin ke. Dan tidak disebutkan nama selain Allah. Itu sahaja. Dan kalau kita tak tahu, contoh kita tak tahu. Maka kita baca, kita tak tahu ni. Kan? Dia baca nama Allah ke tak? Ataupun dia sebut tak nama selain Allah? Kalau dia tak baca nama Allah pun, dia sebut tak nama selain Allah? Maka dalam hadis yang sahih Nabi sebut apa? Sebutlah nama Allah dan makan. Sebab Aisyah pernah tanya pada Nabi, ini Yahudi bagi kambing nak makan. Maka Nabi kata, dia tanya, perlu ke kita tanya kan? Ini ada sebut nama Allah atau tidak? Tapi Nabi kata apa? Sebutlah nama Allah dan makan. Tapi kalau nak jaga diri kan, nak warak, takut-takut terjatuh dalam benda yang haram, better tak payah makanlah apa-apa yang sembelihan mereka tu kan. Itu kalau kata was-was lah kan. Bismillah. Sebut nama Allah tu bismillah. Bismillah tu makan. Bismillahi awalu akhiru kan. Okey, seterusnya okay, itu dah habis. Yang terakhir, tengok ni surat 18 ni. Ni cerita pasal apa ni? Ayat ke-6. Ini cerita pasal wuduk. Ini cerita pasal wudu. Ya ayyuhalladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Sebab tu kita nak tadabbur supaya bila kita baca tu kita rasa macam ya Allah, rupanya selama ni
tiadalah tiadalah apa-apa yang kami lakukan melainkan apa yang kamu turunkan. Bukannya maknanya ustaz-ustaz, ulama-ulama memandai-mandai, tidak. Maknanya kita rasa izzah, kita rasa bangga sebab apa yang kita buat ni adalah apa yang Allah turunkan, apa yang Nabi minta, apa yang Nabi suruh kita buat. Jadi rasa seronok. Izzah ni maknanya rasa seronok, rasa bangga, rasa hebat. Kan? Jadi kalau kita tengok di sini, apabila kamu mendatangi solat, apabila kamu mendirikan solat, faghsilu wujuhakum, maka basuhlah muka kamu, wa aydiyakum ilal marafiq, dan tangan-tangan kamu sehingga siku, nampak dia sebut tu. Wamsahu bi ru'usikum, dan basuhlah dan usaplah kepala-kepala kamu. Wa arjulakum ilal ka'bain, dan kaki-kaki kamu sehingga buku lali. Ini yang menarik ni. Tapi ada orang kata, habis kenapa ulama khilaf lagi? Kenapa mazhab-mazhab ni masih masih khilaf? Itu yang tuan-tuan tak tahu. Sebab bahasa Arab ni dia macam bahasa Melayu. Contoh kita kata satu perkataan, katuk. ada orang belah selatan faham lain, orang belah sana faham lain, betul? Sama juga macam ni, Al-Quran ni di bahasa Arab. Bila bahasa Arab ni, saya bagi contoh macam kepala tu, ru'usikum. Ru'usikum kepala ni, maka sebahagian macam mazhab Malik bagi dia basuh kepala ni semua. Tapi mazhab Syafi'i dia kata jamak je. Jamak ni maknanya tiga helai rambut sudahlah. Tiga helai rambut tu dah jamak lah. Kalau satu tu, satu dalam bahasa Arab, satu tu mufrad, tak cukup. Sebab bila kata ru'us tu banyak. Jadi kalau dua pula, tak cukup lagi musanna. Dia nak kena tiga, baru jamak, baru banyak yang dimaksudkan dengan ru'us tu. Dan ru'us ni perlambangan bagi rambut. Ru'us ni kepala. Kan, kepala kan. Dan orang yang botak, tak ada masalah. Basuh je lah kan. Kata, kalau botak macam mana nak buduk? Sama jugalah. Sebab tempat dia panggil apa? Tempat keluar rambut. Jadi dekat situ kita nampak kenapa berbeza-beza. Kemudian ada pula yang kata, kenapa pula yang mazhab, ada sebahagian mazhab tu dia tak ada tertib, kan? Yang kita ada tertib. Kerana kita wah, kita tu wah tu maknanya dan tu kena ikut urutan. Lepas tu Allah sebut tadi apa? Mula muka. Lepas tu apa? Tangan. Lepas tu kepala, rambut. Lepas tu akhirnya kaki. Dan perasan tak, semua yang disebut ni adalah perkara yang apa ni? Wajib. Anggota wajib untuk wuduk. Habis anggota sunat kat mana? Dalam hadis. Nampak tak? Jadi sebenarnya kalaulah kita belajar ni, kita akan nampak, sebab itulah ulama-ulama letak benda ni wajib kerana ayat Quran yang turunkan. Mana tak nak kena buat. Tapi yang tambah-tambahan tu adalah apa yang Nabi buat. Istinsyak kan. Lepas tu nak kena kumur semua tu, itu semua adalah apa yang Nabi buat. Jadi kita ikut. Basuh telinga semua tu. Jadi dan sebab tu ada khilaf-khilaf ni kerana pemahaman terhadap, bukan pemahaman terhadap bahasa Arab. Sorry. Adalah kerana mereka ni, orang kata apa, Arab tu dia, dalam bahasa Arab tu pun ada khilaf. Faham tak? Bahasa Arab tu pun ada khilaf. Semua betul. Jadi sebenarnya dia rahmat kepada kita semua. Baik. Sama juga lepas tu cerita pasal apa? Pasal tadi tu hadis kecil, nampak? Kemudian hadis besar, wa in kuntum junuban fatahharu. Kalau kamu berjunub, hadas besar, maka bersucilah, mandi. Kemudian cerita pasal tayamum pula. Kalaulah, dan Allah sebut pula, sebut sebab-sebab untuk kita berwuduk. Sebab-sebab untuk kita berwuduk atau bersuci. Antaranya, wa in kuntum marda, kalau kamu sakit. Sebab-sebab untuk kita tayamum. Sakit yang tak boleh sentuh air. Aw ala safarin, ataupun kita musafir tak ada air. Aw ja'a ahadun minkum minal ghaid, ataupun berhadas, kan? Buang air. Aw lamastumun nisa, ataupun menyentuh perempuan. Ini pun ada tafsiran dia. Mazhab Hanafi, sentuh perempuan, kalau kat sini wamsahu bi ru'usikum, kita punya mazhab Syafi'i bermakna sentuh tu batal kerana kita ambil literally ayat tu, sentuh. Tetapi bagi mazhab Hanafi, dia memandang la mastum ni bukannya maknanya sentuh. La mastum ni maknanya menggauli isteri tu. Maka dia lagi besar daripada tu. Maknanya kalau sentuh tak batal. Kan? Jadi nampak tak, khilaf tu kerana
pemahaman terhadap bahasa Arab tu dia ada khilaf pula. Okey. Kemudian falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ya. Bila tak jumpa air maka bertayamumlah kamu, ya. Jadi sampai habis tu sebenarnya itu adalah dalil kepada wuduk dan juga tayamum, ya. Okey, akhir last. Tuan-tuan tengok ayat ke-8. Ayat ke-8 ni saya suka dengan ayat ni. Saya cukup suka dengan ayat ni sebenarnya. Kerana ini menggambarkan keindahan agama Islam berbanding agama-agama yang lain. Saya tak pasti agama-agama lain disebut ataupun tidak, tapi agama Islam clear cut disebut benda ni. Dia kata apa? Saya suka pasal adil dalam Islam ni. Allah kata apa? Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu sebagai penegak keadilan kerana Allah menjadi saksi yang adil. Maknanya kena berlaku adil. Tak cukup dengan itu, Allah sebut apa lagi? Wala yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu. Dan janganlah kebencian kamu terhadap sesuatu kaum itu menjadikan kamu tidak adil kepada mereka. Agama mana yang ajar macam ni lagi? Saya nak tanya. Allah ingatkan kita, kalau kita tak suka pun dengan seseorang tu, jangan sampai kita tidak bertindak adil kepada mereka. Sebab tu kadang-kadang muhasabah diri kita. Kita benci orang tu, faham. Kadang-kadang kita manusia, kita ada benda yang kita rasa pantang, tak boleh tengok benda-benda ni dekat orang. Sebab kita dibesarkan dengan cara yang lain daripada orang tu. So tolerance kita dengan tolerance orang tu mungkin lain. Okay. Apabila kita berbicara, kita bergaul dengan orang ni sebenarnya cabaran. Kerana menguji kesabaran sebenarnya, kan. Selepas tu, bila orang pula lain pula baru nak masuk dalam komuniti kita, dia tanya. Nak tanya sikit, saya berjiran dengan A tu. A tu okey. Kita dalam hati ni kita tahu, A tu aku tak suka tu. Adil. Adil lah kita, ya. Cakap, pertama cakap benda-benda baik je. Kalau nak sebut yang buruk pun, untuk buruk ni boleh sebut, kan. Dengan syarat nak minta dia berhati-hati daripada kejahatan orang tu. Tapi berpada-padalah. Ini secret. Semua dia berbohong punya. Semua. Yang tak disebut kawan tu pun disebut. Kan? Yang tak sabit-menyabit pun dia sabit juga. Ha, itu yang bahaya. So tak adil lah tu. Tak adil. Penilaian tu adil. Ya Allah. Allah sebut ni dalam Quran. Allah ingatkan kita kalau tak suka orang tu, cakap yang benar. Yang benar. Contoh kita kata, InsyaAllah dia okey je. Eh? Selama dia kat dalam komuniti pun, dia banyak je tolong-tolong kita apa semua. Cuma hati-hati sikit lah. Kadang dia menipu. Ha, tu je lah. Cukup lah. Memang betul dia menipu. Tapi tak usah lah. Tak usah lah. Anak dia lagi tak pakai tudung. Tengok suami dia tu. Tak kerja. Biar awak hidup. Lepas tu buaya pula tu. Cari lah. Nampak? Sambung lagi. Benda yang tak patut dia tahu, yang bersifat aib, yang kita tahu ni bukan ni bukan hak aku nak cakap ni. Hak aku sebut tahap ni je. Tahap aku kena sebut apa dia? Nak minta berjaga-jaga sebab dia menipu. Nanti kalau dia tipu kawan tu, kan zalim kepada kawan tu. Tu cukup lah, cukup. Nak sambung lepas tu, yang cakap pasal suami tu dah masuk apa? Aib. Jadi sebab tu Allah dah ingat kita daripada dulu lagi. Daripada dulu lagi Allah sebut. Daripada sekecil-kecil perkara, ya, tuan-tuan perempuan, anak kita, kita tahu anak kita ada nakal. Jangan sampai tahap langsung tak nak beli baju sekolah sebab kan kita tak suka dia. Allah ingatkan kita ihsan ni kepada semua orang, kan. Orang tu jahat ke baik ke apa semua ke, kita tak suka ke, kena berlaku adil kepada dia. Jangan kerana kita tak suka dia, ya, faham, dia jahat, dia tak baik ke apa, tak, kita pun zalim kepada dia, tak boleh, ya. Allah larang. Jadi mudah-mudahan kita semua ambil pengajaran lah, daripada ayat-ayat yang kita bacakan sebentar tadi. Okay. Dan yang Allah sebut lepas tu, i'dilu wa aqrabu littaqwa. Berlaku adil lah, kerana adil itu paling dekat dengan takwa. Maknanya apa? Orang yang bersifat adil ni, orang yang bertakwa lah. Dan jangan salah anggap adil dengan sama rata. Ya. Yeah. Sebab apa? Sebab adilnya apa? Meletakkan sesuatu kepada tempatnya, ya, tempatnya. Kalau kita nak sama rata, kan, tuan-tuan perempuan, marilah sama-sama kita pakai jubah. Marilah sama-sama kita memakai tudung ke, kan. Kena sama rata, semua kena sama rata.
Tak boleh beza pun. Dan kalaulah hidup kita ni semua nak sama, satu pesen macam satu produk, bosan tak hidup ni? Tengok sana, tak maaf saya sebut macam Korea Utara. Cuba tengok lelaki dia, semua satu pesen je potong rambut. Belah tengah, kan? Yang perempuan pun naik muak nak pilih, betul tak? Yang lelaki pun sama tengok perempuan gitu je pakai, yang pakai putih, kan? Jadi, itulah hidup ni kena adil, bukan sama, sama rata, ya? Baik, so mari sama-sama kita muhasabah diri kita. Kita sambung bacaan kita pada muka surat 109, ya? Ah, sila, sila. Okay. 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 Saya terus terang, saya tak tahu. Saya kena rujuk balik. Tapi saya tak pernah dengar lah, kak. Tapi tak bermakna apa yang saya tak pernah dengar tu tak betul. Kadang-kadang mungkin tak sampai ilmu lagi. Ada benda yang kadang-kadang saya tak dengar. Tak pernah dengar. Tapi bila saya baca rujuk-rujuk balik, rupanya ada rupanya. Jadi saya poll dulu soalan kak. Tapi saya pernah dengar ustaz sebut. Tapi saya tak pernah, macam ni, saya tak pernah tahu sama ada benda tu betul atau tidak. Tak pernah check. Kan yang baca, bila baca ni, baca. Tapi yang siapa yang berwuduk tu jatuh dosanya tu betul. Itu ada asar dia, ada hadis dia. Tapi dari sudut bacaan-bacaan doa dia, kan, dia ada doa yang sahih, ada doa yang tak sahih. Jadi nak kena tengok balik yang mana satu. InsyaAllah. Okey. Kita sambung balik muka surat 109, betul eh? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فأيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة إن أقمتم وآمنتم برسلي وعذرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين ومن الذين قالوا نصارى أخذنا ميثاقهم
فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون يا أهل الكتاب قد جاء رسولنا يبين لكم قد جاء يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب كثير ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم مسيح هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kita habis sampai muka surat 110 eh. Baik. So hari ni ada beberapa tempat yang saya nak share berkaitan dengan hukum tajwid dan kita nak ulang baliklah sebenarnya, remind balik diri kita. Kebanyakannya kita dah tahu dah sebenarnya ni, cuma nak ingat balik. Tengok muka surat 106 eh. Tengok muka surat 106. Hai, mana tadi? Takkan ni. Ha, 16 tu. Tengok ayat yang kedua. Lebih tepat lagi baris kelima daripada bawah ya. Baris kelima daripada bawah. Sekejap. Agak kat mana saya nak sentuh? Sebab tanda ni darah saya tunggu ni. Oh, tak ada pula. Mungkin betul kan baris kelima daripada bawah kan? Okay, ni macam mana nak baca ni? Wala amin ni. Dekat sebenarnya saya nak sentuh kat amin ni. Lari tak lari biasa ke? Okay. Rule yang utama adalah apa? Bila kita dapat melengkung, kalau selepas ni ada hamzah, bacaannya 4 atau 5. Kalau selepas ni ada tanda mati atau 1, bacaan adalah 6. Ini adalah orang kata apa, boleh bagi peraturan yang mudah kan, untuk kita ikut. Ikut yang ni je, ikut ni. Okay. Cara mudah untuk kita kenal pasti tanda melengkung pun barokat. Jadi dalam konteks ni, kalau kita tengok lepas melengkung ni ada hamzah ni 4 atau 5. So kenapa dia tak sentuh ni? Sebab ni banyak sangat. Dan kita kalau setiap kali saya ulang ni memang alhamdulillah insya-Allah ingat. Sama yang keduanya bosan lah sebab dia banyak. Tapi yang ni jarang, saya jumpa ni. Tapi jarang-jarang pun lalu kita baca kan. Okey. Ni. Bapa rakat 6, pasal melengkung ni lepas 1. Apa nama hukum dia? Mad lazim. Dalam IC ni nama ringkas dia lah. Tapi kalau kita nak nama panjang dia dalam IC, smart lazim kalimi mutaqqal. Macam nama Oscar kan? Ya. Nama ringkas kan lazim. Nama panjang ni lazim kalimi mutaqqal. Okey. Kenapa saya kata setiap hari kita baca? Walad-dhalli. Itu contoh yang lain lah. Tapi dia adalah hukum yang sama. Mad lazim pun 6. Sebab tu tak boleh. Walabbalin. Salah. Walabbalin 6. Dah 6 baru masuk tau. Tak sampai 6 yang masuk ni. Okay, bersama. Yang banyak dekat A tu. Ini saya nak sentuh sangat ni. Kadang-kadang orang saya faham. Okay, kenapa dia panggil musafal? Kerana ada satu. Dan lepas satu tu pula, dia berat sebutan ni kerana ada pula huruf dia kena idgham. Dia kena idgham. Idgham ni bagi ni berat. Tambah pula lepas ni mim satu apa? Wajib. Oh apa?
Wajib dengung ni, tak payah wajib dengung. Semua yang dengung dalam Quran, senang. Dia standard, berapa harakat? Dia tak ada lain, dia tak ada macam mat. Pening lah, empat, dia nak lima, tak ada. Dua je. So, jadi, cara bacaan dia macam ni. Okay, satu baru masuk. Ni nak. Masuk tu pun kena dua. Dia tak boleh masuk tu. Ni nak, tak boleh. Boleh? Kena tekan juga kat mail tu. Tak, yang saya nak sentuhkan apa? Saya nak ulang ni, kadang-kadang orang pandang kat mana? Pandang tu dia pandang kat mail. Salah. Okay, so sini. 6, sini. Ini namanya mad lazim kalimi mustaqbal. Takut confuse pula digabung tadi. Wajibul mad lazim gunnah kalimi mustaqbal. Saya betalkan supaya dia nampak. Okay. Lazim kalimi mustaqbal. Okey, itu yang pertama. Kemudian yang keduanya, tengok pada bawah tu sikit. Tak tadi kenapa saya degil sangat apa tiba tak tahu perasaan tadi. Tuan-tuan dah tak nampak sebenarnya saya tahu. Ansadukum anil masjidil haram kan. Kalau kita pergi lah kat haram tu. Tapi kita sama juga. Tak tahu kenapa? Kalau kita ingat balik ada mim ni. Okey, kalau mim tu ekor ke bawah, dia hilang. Kalau mim ekor tepi ni apa? Ada apa? Wakaf apa? Wakaf tam. Wakaf tam. Tam ni, tam ni bahasa Arab maksudnya sempurna. Maknanya apa? Kalau kita pergi kat situ, ayat tu, ayat tu sempurna. Maknanya dia, kalau orang Arab dengar tu, dia faham makna dia. Dia faham makna dia. Tak ada dah dia tertanya-tanya ayat tu macam tergantung tu. Mereka pun pergi ke. Orang dengar terseksa tau. Cuma tuan-tuan pergi, saya rasa kan senang je nak buat teater yang menyeksa orang. Yang tuan cerita, dia cerita macam tu. Tak ada nokta, tak ada koma, tak ada titik, itu satu hal. Kemudian ni dia main berhenti, ikut dia suka. Sebab tak faham, kan? Sama juga macam ni. So, sebab kita kena berhenti kat sini. Kena, kau wajib kan? Ha, ni saya ingat ulang. Tak ada tempat yang wajib, tak ada tempat yang haram. Semua yang ada, semuanya adalah panduan. Kenapa saya kata tak ada tempat wajib dan haram? Wajib ni hukumnya apa? Bukan kalau tak tinggal, kalau tinggalkan. Sedangkan ni kadang-kadang kalau orang panjang nafas, dia sambung. Kalau orang tak cukup nafas, dia terhenti sebelum tu kan. Takkan dosa kot. Dan tak ada tempat haram. Sebab lepas ni kita nak pergi tengok dekat Lam Alif pula. Lam Alif banyak tadi kan. Antaranya, nak terus dia, kita masuk. Pada muka surat 107 tu dah ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baris ketujuh daripada? Daripada atas. Tu, li'itim. Ni tadi dekat mana tak ada dua. Contohnya tak bagi. Yang ni pula, lam ni contoh dekat mana? Lam alif ni. Lam alif ni contoh dia tadi apa? Li'itim. Okay. Dia bukanlah makna haram berhenti. Cuma ayat tu tak lengkap. Ayat tu tak lengkap. Okay. Jadi bila ayat tu tak lengkap, boleh jadi dia salah faham. Orang yang mendengar tu jadi salah faham. Saya bagi contohlah kan. Contoh yang mana saya tukar lagi tu dalam surah apa tu, Al-Ma'ruf. Allah sebut apa? Maka celakalah orang solat. Maka celakalah orang-orang yang solat. Kalau tuan-tuan faham bahasa Arab, terkejutlah kan, dengar solat ni.
Imam baca fawaidul lil mustalim, Allah akbar. Dia kunci SD bila dia Allah akbar. Ayat tu tak lengkap. Dia memang dua ayat, tapi dia kena sambung lagi lah. Kalau nak kuitis tu boleh, tapi kena sambung lah supaya orang tu tak confuse. Aku terus mufarrafah tu tak salah. Fawaidul lil mustalim, aku terangkan lah orang yang salah. Sebenarnya apa lepas tu? Al-ladhina hum an salatihim sahun. Iaitu orang yang bila dia salat tu dia selai, dia tak fokus. Dia laksanakan secara bertanggung-tanggung. Wal-ladhina hum yura'un, dan orang-orang yang bila dia salat tu dia biar, dia nak tunjuk ke orang. Lagi-lagi tanda kita riak ni senang. Tapi muhasabah, saya cakap ni muhasabah ni kita juga, saya juga tu ni. Bila dia faham orang, kita solat, insyaAllah dia panjang. Bukanlah maknanya yang lagi dahsyat ni kalau belakang orang tak solat, itu lagi dahsyat. Tapi kita ni kalau dia memang sentiasa jaga solat, semua dia faham orang panjang. Dia datang di solat seorang-seorang, pakaian tu ala kadar. Kalau perempuan, perempuan lah kadang-kadang. Lepuk ni lelaki dia gitu. Pakai kain dekat je, baju tak pakai. Takkan tutup perut. Lepas tu, tutup pusat. Lepas tu, baca pendek-pendek. Lepas tu dah laju. Bila dengan orang lain pula, maka dengan muasabah dia, ya. Memang maknanya apa? Tu tandanya, kita ni, mungkin solat tu nak menunjukkan juga bukan? Jadi kena muasabah dia. Baik, so sini bukan yang haram. Sebab kalau haram, kalau terberhenti. Contohlah tuan-tuan, tengah baca sini terbatuk. Abang mak tu sudah berusaha. Tak ada tempat yang haram. Sebab dia tahu, cuma bila kita ada pilihan, jangan mentilah kat situ sahaja. Ya? Ini panduan. Baik. Terus lagi. Kita pergi kepada... Mana tadi ya? Ni yang saya nak sentuh daripada minggu lepas lagi. Tak apa, kita ambil contoh ni je. Baris keempat daripada atas. Muka surat 107. Zalikum fisq. Bukan pasal qalqalah dia saya nak sentuh. Saya nak sentuh kalau kita baca sambung macam mana? Kita pernah sentuh pasal benda ni kan? Dia soalan ke apa punya tanda apa? Waflam. Ha, nak sambung macam mana? Kalau kita kata peaceful, peaceful tak? Peaceful yaum. Peaceful zalikum peaceful yaum. Boleh tak? Tak boleh. Sebenarnya kita pernah sebut sebelum ni, ya tak? Dia ada shortcut dia. Shortcut dia apa? Buang satu, tambah satu. Nak buang apa? Buang satu baris tanwin. So dia akan jadi baris dia depan. Lepas tu tambah, ni tolak. Buang satu. Tambah apa? Nun baris bawah lepas. Pop. Zalikum fiskunil yawma ya'inkan. Boleh? Ha, jadi, itulah kaedahnya. Mudah je. Ya? Shortcut dia. Buang satu, tambah satu. Ya? So, kalau dia suruh per accountan tu, dia balance. Okey. Jadi ada lagi tak? Saya tengok tadi macam ada lagi jap. Yang lain tu dah malif, rasa ada lagi. Oh, ni ada ni satu je ni. Okey. Last kali kita tengok pada hamzah wasal eh, tengok pada hamzah wasal. Kita bandingkan antara dua eh. Kita bandingkan antara dua. Satunya al-yauma pada selepas fisq ni, cantik contoh dia ada di sini. Al-yawma versus dengan i'adilu pada muka surat 108 baris ke 3 daripada bawah. I'adilu. Dua-dua hamzah wasal kan? Dan cabaran dia adalah apabila kita nak mulakan bacaan ke. Bila kita nak ibtidak dekat ayat ni. Bila kita nak ibtidak nak mula bacaan. So bila kita nak mula bacaan, kita nak letak baris kan? Kenapa dekat sini kita baca tahajud? Kita nak ingatkan balik, nak tahajud tuan-tuan. Kenapa sini kita baca baris atas? Al-yawma. Kat sini baca baris bawah. Ingat dulu, tak konsisten lah kan? Orang tak konsisten.
Kenapa? Bagus. So kita tengok balik asal usul. Asal usul kat yang dah ada, ada dua. Satu alif lam, satu lagi bukan alif lam. Kalau alif lam, confirm baris tak. Kalau bukan alif lam, tengok huruf ketiga. Maknanya penentuan ni bergantung kepada baris huruf ketiga. Dia kena ingat. Bukan kena ingat, kena fokus kat yang baris huruf ketiga. Takut kita sebuah huruf ketiga tu dia jadi blank ni. Tengah macam tu seorang, huruf ketiga dal. So nak buat apa? Apa nak buat dal ni? Baris dia tu yang penting. So baris dia apa? Kalau baris huruf ketiga atas, bawah, depan. Okay, kita relate balik. Ni alif lam kan? Sebab itulah baris atas. Al-Yawma. Dia kalau alif lam senang je. Tak payah fikir. Tak payah nak tengok. Janganlah overthinking kan. Overthinking menyebabkan salah. Kita pergi pula. Letak baris ketiga. Tengok huruf baris huruf ketiga. Maka kita pun jadi salah. Kalau baris huruf ketiga jadi Al-Yawma. Salah baris. Jadi Al-Yawma. Yang ni betul. Apa baris huruf ketiga? Sebab dia bukan alif lam, dia ain kan. Baris huruf ketiga bawah. So kalau bawah. So i'dilu. Bukan a'dilu. Bukan a'dilu, tapi i'dilu. Tapi kalau contohlah, saya biasa ni tanya soalan ni, kalau tuan-tuan perempuan ingat lagi. Kalau terlupa kaedah yang ketiga ni macam mana? Kita dah tahu, ini bukan alif lam ni. Kena tengok baris huruf ketiga. Tapi aku lupa lah. Lupa yang ni. Itu formula. Sambung bacaan lah. Maknanya apa? Wala yajrimannakum syana'anu qawmin ala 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 ta'adilu adilu wa ala ala ta'adilu sebab hamzah wasal bila dekat tengah bacaan dia tidak bunyi. So tidak bunyi tak payah baris kan. Okey. Boleh insya-Allah eh. Ini tips lah nak bulan Ramadan kan, takut lupa eh. Jangan pula complicate diri sendiri eh. Tengah-tengah baca alamak. Sebab kadang-kadang bila kita complicate diri kita ni, akhirnya jadi malas baca tau. Jadi malas baca. Banyak sangat syarat kita letak. Nak kena baca tu, nak kena tadabbur sekali. Lepas tu nak kena tu sekali tak boleh. Kena baca tu kalau boleh, start sikit-sikit. Satu ayat, satu muka dua ni. Tak payah tengok tadabbur lagi, baca je dulu. Slow-slow lah, janganlah pada awal tu expectation dah besar macam kita tengok lawak besar. Hari pertama aku nak baca 5 muka dengan tadabbur dan juga menghafal. Confirm hari tu je buat tu lah. Esok dah tak buat dah. Takut bila dia buat macam tu, dengan nak uraikan tajwid sekali kan, tiba-tiba tengah macam tu, hello ustaz, ini baris ketiga. Dia call saya pula kan. Jadi maknanya kalau boleh bulan Ramadan ni kita nak orang kata nak dapat sebanyak mungkin pahala. Lama pun bulan Ramadan ni dihentikan pengajian dia. Tapi kita tak eh. Kita teruskan sebab belajar pun dia ada pahala dia tersendiri juga. Lebih besar lagi ya. Jadi tak saja nak sebut ulama ni bila time bulan Ramadan dia hentikan pengajian dia, dia berbanyakkan beribadah, banyak baca Quran, khatam Quran, lepas tu dia pun solat, duha dan sebagainya sepanjang bulan Ramadan ni. Eh, sebab bulan Ramadan ni berapa pahala dapat kalau buat amalan? Siapa tahu? 100. Kita ambil kita bersyukur ni tau. Setiap dalam bulan Ramadan ni, setiap pahala kita akan dikali-gandakan 7. 7. Kalau kita baca Quran, berapa betul huruf? 10 betul? 10 darab 7. Berapa? 70. Jadi tu baru satu huruf. Kalau banyak lagi? Alhamdulillah, insyaAllah eh. Jadi kalaulah, saya tanya, kalaulah benda ni tiba-tiba dekat hujung Ramadan, Allah SWT sebut, janjikan kepada kita,
amount yang ada tu masuk dalam akaun. Rasa kau nak kerja tak? Confirm kau orang duduk rumah kan buat benda ni. Jadi maknanya kita ni kadang-kadang mungkin terlampau mata kita nak tengok materialistik, nak bagi contoh macam tu baru baru motivasi nak buat. Sedangkan wal akhiratu khairu abqa, dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal, lebih lebih selama-lama ni, ya. Jadi saya kira setakat itu sahaja. Selamat menyambut Ramadan kepada semua. Ya, ya. Ada soalan lah, sila. Okey, terima kasih. Okey, surat 15 baris keempat. Yang saya sebutkan tadi tu dia sama macam ni. Sama nombor 4. Contoh dia inilah lain sikit. Salah satu tu. Okey, ni lah macam ni. Buang satu baris tambah dua baris bawah. So dia jadi salah satu nil tahu. Nil tahu. Jadi itu dia jadi sama jugalah yang hukum kita kita bincangkan, hukum tanwin bertemu dengan hamzah wasal, ya. Kebetulan kat sini pun ada juga, sebelum ini pun ada juga. Okey, dan terima kasih ya kak. Jadi saya kira setakat ini sahaja. Selamat menyambut Ramadan untuk semua. InsyaAllah mudah-mudahan kita sampai ke bulan Ramadan pada tahun ini. Saya mohon maaf lah kan bagi pihak diri saya kalau ada salah silap, terkasar bahasa dan sebagainya sepanjang tempoh pengajaran kita ni. Sebab biasanya kita minta maaf time raya. Sebenarnya time Ramadan tu lagi penting. Time Ramadan tu lagi penting. Jadi saya mohon maaf lah kalau ada salah silap dan sebagainya. Time raya nanti saya minta maaf sekali lagi. Yang ni minta maaf dululah insyaAllah eh. Dan saya maklum awal lah, saya maklum awal. Kita berapa hari lagi sebelum raya? Bukan berapa hari, berapa kali kelas? Takut dia kata raya. Tak nak fikir raya dah. Berapa kali kelas lagi? Kita berdua kan? Sekarang berapa bulan? 18. Minggu depan 23 kan? 18 campur 5. 7. 26. 18 campur 7. 26. 25. Sabar. 25. 25 campur 7. Satu hari bulan lah macam tu kan? Satu hari bulan. So dua dah. 1.7, 8. 8.7, 15. So ada 4 kali lagi. Ada 4 kali lagi sebelum raya. Okay, apa yang saya nak maklum adalah hari minggu terakhir sebelum raya tu saya tak ada. Saya bukan dah balik awal sangat tapi nak hantar tu. Kita balik sini balik. Rumah balik awal. Jadi minggu terakhir sebelum raya tu kira saya dah raya awal lah. So saya maklum awal. Takut macam jadi cahaya tu kan. Lupa yang apa dia panggil tu. Itu saya balik kampung juga minggu lepas. Jadi reminder pun datang lewat. Reminder tu datang pukul 12:30. Biasa dia orang hantar awal. Biasa ustaz saya tak tahu. Hari ni hantar awal. Hari Jumaat pagi dia hantar kat saya reminder kelas. Dia hantar 12:30 malam. Time tu saya dekat pagi pun. 12:30. Saya balik kat dia. Alamak, saya lupa. Tolong maklum dalam kelas. Saya tak ada ni kan. Kelas cancel esok. Rupanya dia WhatsApp esok pagi. Ya takkan WhatsApp malam-malam tu kan. Maklum. Jadi tak apa, saya maklum awal. Tapi saya rasa ada pengganti kalau saya maklum awal. Mungkin saya tak ada pengganti ni insyaAllah. Jadi terima kasih banyaklah sekali lagi. Mohon maaf ambil masa sikit. Kita tutup kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah al-asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ihdina bisul khatimah wa la taqtim alaina bisul khatimah. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sya'nana wa la takilna ila anfusina tarfat 'ain. ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Jadi sebelum Mbak akhir ni, saya minta jasa baik. Ada yang ambil gambar? Nanti share dalam grup untuk yang tak hadir hari ni. Minggu depan saya akan nasihatkanlah. Dan pengurusan untuk mengasingkan gula-gula ni daripada meja tu, takut terlupa. Maklumlah awal Ramadan ni kan, tiba-tiba lagi yang makcik daripada tu tengah rehat-rehat tu masuk kan. InsyaAllah nanti saya cakap dengan Ustaz Aizat. Okay. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.